Къарс урабыз, къарс урабыз, эсса! Багъалы джамагъат, ансамбль «Насыб», къызыу къарсла. Энди келген келинни сёлешгени татлы болсун, балча болсун деб, эртте замандача адет алайды, бал къабдыргъан адет барды. Келигиз, анга да къарс уруб тюбейик. Къарс урабыз, къарс урабыз. Багъалы таматала. Энди бу келе тургъан заманда артда кёрюрге да болурсуз, но сагъат бу коронавирус бла джаба туралла хар нени да. Къонакъгъа да баралмай къалырсыз. Андан эсе сагъатда кёрюгюз да къоюгъуз, кёрюрге сюйген адам, хайдагъыз, уялмагъыз. Къарс урабыз, къарс урабыз. Эсса! Багъалы жамауат. Энди тура болурсуз, барысындан да бек къайын анасы кёрюрге керек эди деп, нек къалгъанды артха десегиз, ол уялып къалгъанды. Мындан ары бу жашауда экинчи анасы. Къызыу къарс бла тюбегиз, хайдагъыз, къайын анасы тюбейди. Ай, Аллах разы болсун. Аллах бир-биригизден айырмасын, я Аллах. Келигиз, энтда таматадан бир ариу алгъышха тюбейик да, тынгылайыкъ. Жамауат, бу ариу ингир неча ариуду, билемисиз? Рахайлагъа жангы адам келген анча ариу эди. Я Аллах, бу жангы къуралгъан юйню жашаулары кеслери къалай сюйсе, алай болсун. Биз алагъа, аланы жашауларына къарап, биз да эки къат кёп къууанып жашауубуздан, аланы жанларында барынча Аллах айырмасын, Аллах кюнлерин. Къууанч бла кел, жаным. Аллах разы болсун, тамата. Энди, таматала, тюбедигиз келинигизге, Аллах айтса, энтда тюбей-тюбей турасыз. Келигиз, къыйнап турмайыкъ да, анда ахшы жолгъа ашырайыкъ. Хайдагъыз. Къызыу къарс бла, къызыу къарс бла. Эпса!